Vievo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5 di puo thiete mu Angami mhathochie sedetatuo. Kevipfhe Solo bu thedzeko kepushütuo. Thedze tsayieko. Ato Kilonser Narendra Modi-e IAS kitanserko Amrit Kal teiu nu seyieu la mhachüshülie vi pushü. Konyak Students Union-e tsie kemezhie kezhü ad hoc kepethako ze puo chü keba pushü. Mahadata Junction episode kerietho-u thie All India Radio nu petashütuo, thedzeko kesieso di kepu voshütuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e pukeshü IAS kitanserkoe Amrit Kal teiu nu seyieu la mhachüshülie ketuo puotei kevi puo mu sidi Panch Pran si salie vi pushü. Ato Kilonser-e ndu New Delhi nu teicie 2022 Assistant Secretary Program thela kehou nu teicie 2020 batch IAS kitanserko rüchükecü chüshü. Pukecü kezhamiakoe Amrit Kal nu India bu puo mhicie chü khriekelie chüliekevi u dzie nu ba shü. Puoe mhale tsiphri di mia ki rükrü lekelie mu kepele se mhachükelie kemevi se kezashü. Ato Kilonser-e mharhü kesa kemeyie mu süu nunu seyieu pete dzevi la mhachükelie tsako rei kepushü. Puoe Startup India Scheme mu seyieu nu voketa teicie huoyo nunu startupsko kimhie di mhachü siliete shi kecüko rei pie kepushü. Modi-e kezhamiako bu district puo mhanyau puo ikecüu le pesulie di, u district nunu mhachü se par chazou petakelie cha pfhülie nu shü. Ato Kilonser-e kezhamiako bu Aspirational Districts Program la u mhatho mharhüko kesepie balie nu cha sashü. Konyak Students Union, KSU-e Nagaland nu kemezhie keba ad hoc kepethako ze thenusuo keba pushü. Union nu kitsa nu thedze pesikeshü nu putsü, kepethamia mezhüko puotsa kejü nunu rünyü mo bata shü. School Education Department-e thenieko teshü kezhüpfü ba pu di state sorkari rei kepethamia pesekewa kejo puorei kele nu ba mo, sirei state kekreiko zowe kijüu ze ketilieketuo mu puo kevi kenyi mhasi pfhükecü la thehie chü zhüya pu sashü. Hau la kephrünuokoe department mu sorkari kitsa kekuo se puotoushü kemoko ze kemezhie tuota shü. Kephrünuo krotho-ue pusatsü sorkarie kepethamia thau chü pekuoshü mo di leshü kephrünuomia thau chü pekuolie kenjü üshü. Sorkarie kemezhie baketa ad hoc kepethako mhachau melie morei teshü kemenuo kewa tsa ba mo üdi, puotei kezitho nu thenie hau meho di pepi kerie chükewa mese ücü union-e pusashü. Matadata Junction ikecü teicie puo pete jihia khakeshümia bu si ba morokesuo kezakecü mhathochie puo kerietho-u thie All India Radio nu petashütuo zhie. Puotei tsevu 15 keba mhathochieu va 52 chü di, seyieu nu AIR nu Vividh Bharati stations, FM Rainbow, FM Gold mu Primary channelsko nu die kekreicü 23 nunu petashütuo. Mhathochie hau theva keba 7 nunu 9 ketso petashütuo. Siro mhathochie hau nunu seyieu nu u jihia khashüyakezhamia pete bu si ba morokesuoko pie kepushütuo si. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar-e zhali nhie Election Commissioner Anup Chandra Pandey, CEO Prasar Bharati Mayank Kumar Agarwal mu Director General AIR News Vasudha Gupta uko ze di New Delhi nunu mhathochieu kekhrü mhatho chüshülie. Puotei hau nu Kumar-e pukeshü mhathochieu nunu jihia khashüyakezhamia bu si ba morokesuoko pie kezalietuo mu mhathochieu pete rei jihiakelie zho nu diebo puo medzi di khashü voketuo pushü. Kewhira Pangthong Shanavas sie botsa rüna nu African Swine Fever-u tekelie la rünau pie kechüu baketa thechü pesishüte. Pangthong-e thechü hau ze kilometer 10 riehou nu kebako rei pie surveillance zone pushü. Thenie zha se nhie azau nu pukeba thechüko nu aza kekrei khalashü kemo ketso, thevo bie, thevo ze, pfü keyie morei puo nuonuo keyiekecü pete khataketuo pesisashü. Centre-e Post Devolution Revenue Deficit Grant nu monthly installment thenieu raka crore 7,183 mese keba keyie pie state 14 tsüshüte. Finance Ministry-e pukecü grant-u 15th Finance Commission nu kechau medzi di khashü si. Pusacü Commission-e teicie 2022 nunu 23 financial teicieu la states 14 nu revenue deficit grant pete kesa raka crore 861 chashü si. Statesko liro Andhra Pradesh, Assam, Himachal Pradesh, Kerala, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Punjab, Rajasthan, Sikkim, Tripura, Uttarakhand mu West Bengal isi. Nagaland-e thenie khrü la raka crore 377.5 kemerü ngulie di, tsie ketso state nu grant presa raka crore 262.42.5 kemerü nguliete. Nie cie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Thedze hako News on AIR app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülievi. Central Drugs Standard Control Organisation, CDSCO-e World Health Organization, WHO kitsa nu India nunu rükhu mu mepfhüruo daru die chüpie par nhicumia bu sekeba keriekeshü puo sikelie ze di mha kega vozhie. AIR thedze kethumia sikelie mha kega kezhü hau CDSCO-e WHO kinu dielie silie mu metha State Regulatory Authorities ze di mha meho vozhü si. CDSCO-e WHO bu thedze sikelieko pie kezitho nu kepu nushü mu zhakrü nhie keriekeshü ngukelieu nu rükhu daru dzü die sekecü nunu u metsü bie pesuowa mu Gambia rüna nu nhicunuomia 66 kerheiro voketa WHO-e pushü. Kewhira Pangthong Shanavas sie mechüu pesikeshü Dimapur nunu Zhadima AP 154 nunu AP 199 mu Kohima District nu Mengujuma rüna nunu Zhadima rünako nu Chief Engineer T&G Department of Power Nagaland khro 220 kilovolts DC transmission line chüketuo la kijü se morosuo bata si. Hau la Pangthong-e state sorkari kekuo medzi di miali morei krotho kehoupuorei pukeba chau nu kijü niepu morei unie huo baliro zha 30 donu pie DC Kohima Meribu nu pesishülie nu chashü. Zha 30 mhaphrü pesikeshü hau khakeshü nhie nu phrü sedetaketuo rei pie pesisashü. Kewhira Pangthong Shanavas sie pesikeshü Kohima District khro Chesema rüna nu mere chienuo kijü acres 14 morei square feet 6,69,840 keba kijü thechüu kenie rüzhüchü chüketuo la se morosuo morei khrü morosuo bata si. Hau la Pangthong-e rüyo zha 28 nhie pesikeshü puo khakeshü miali morei krotho kehoupuorei pukeba thechüu nu thenie huo baliro pesikeshü khakeshüu ze zha 30 donu pie Meribu nu kepesilie nu chashü. Tseminyu District Sports Officer Zhopovi Zichoe pesikeshü kelhouzha cie 14 khro keba thenunuomia mu thepfuko Sepak Takraw Regu event la kedakecü dodzü sodu Tseminyu Indoor Stadium nunu pebatatuo üsi. Hau nu teicie 2007 zha 12 sie nu penuokelie kehoupuorei thenumvü kebamia kedodzü chülievi. DSO-e putsü kedakelie rüzhümiako vorkezhü teicie 2022 State Level Catch Them Young Tournament thenie zha 13 mu 14 teiu nu rüzhütuo kebau nu volietuo üsi. Hau la sisa morokesuoko mia puoe mobile number 7005645485 hau nunu ketsolievi. Va puo sa mobile number pushütuo, 7005645485. Thedzeko tsite.